Ӟечбуресь! Коньывуон толэзьлэн куатетӥ нуналыз. Кин ке понна огшоры шутэтскон нунал, нош кин ке пусъе дыр вордскем нуналзэ, кин ке шумпотэ дыр, чарказэ ӝутэ дыр нылпиез вордскем понна. Сыӵе тунсыко нунал дыр кин ке понна. Котьма ке но та нуналэз огшоры уд шу ини. Нош эшшо та нуналъёсы дышетӥсьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Туннэ милям быдэс шаерысьтымы дышетӥсьёсты ӟечкыламы потэ ӧнер праздникенызы. Сӥзиськом тӥледлы чиданлык, чидантэк школаын ужаны уд чида дыр. Сӥзиськом пӧртэм-пӧртэм пиналъёс, шаянэз но, визьмоез но, востэмез но мед луоз соос пӧлын. Озьы гинэ валаны луоно дыр зэмзэ но дышетӥсьлэн ужезлэсь ческытсэ. Озьы ик, Света борды итӥськыса, мон но сӥзисько ваньзэ умойзэ. Коньдонды мед тырмоз улыны, шоканы, ужаны. Нош эшшо сӥзиськом ми тӥледлы капчи мылкыд, тае кузьманы али ик дась ни. Юалэ котькуд анай-атайлэсь, пиналэз ӟеч мед дышетскоз шуыса, мар кулэ. Со одно ик шуоз: ӟеч дышетӥсь. Ӵапак солэн быгатыса валтэмез улсын школаысь пинал потэ мур тодон-валанъёсын, улонэз валанъёсыныз. Ну, ватонэз ӧвӧл, ведь берло аръёсы дышетӥсьёс капчи ик ӧз улэ. Кылем даурлэн пумаз но, шуом, та даурлэн кутсконаз но, уждунэн но югдур, ведь капчи ик ӧй вал. Собере зэмзэ но дышетӥсьлэн данэз усьыны кутскиз. Туж умой берло вакытэ государство, шуом, кивалтэт та умойтэмез валаз шуыса, югдур, мыным потэ, воштӥськыны кутскиз ик ни умой пала. Зэм но, со шӧдӥське но, адӟиське но ни, учкиськом тани, катъёс но, пӧртэм ӵектосъёс но уже кутӥсько, уждунзэс но дышетӥсьёсмылэсь пичиен, пичиен ке но будэто, выль школаос пуктӥсько, школаосын выль тодонъёс сётыны луонлыкъёс азьлань но азьлань мыно, узырмо школаос но, узырмо, оскисько, узырме улонзы школаослэн, дышетӥсьёслэн но, сайкытгес но югытгес улонзы но ужанзы, ужаны луонлыкъёссы луо дыр. Ну, кызьы шуо, кыл вылын вераса, емышлэсь шӧмзэ уд вала, соин ик шонтомы одӥгаз школае, учкомы, кызьы уло но выло отын дышетскисьёс но, дышетӥсьёс но. Когда вы показываете материки, надо силуэт показать. Валерий Быков ӧнер нуналзэ туэ 41-тӥзэ пусъе. Вера, дышетӥсь луэмез сярысь одӥг пол но ӧз жаля. Пиналъёс солы азьланяз улыны мылкыд но сёто, котьку егит луыны юртто. 73 аресаз Валерий Быков Дэри ёросысь Изгурт школаын географиен дышетӥсь луыса тырше. Покчиосты пӧртэм кунъёсын тодматэ, зарезьёслэн интыяськемзы сярысь мадe. Али солэн чиньыосын лыдъямон часъёсыз кылемын, соин коньдон но трос уг тыро. Озьы ке но, котькуд нунал со выль тодон-валанъёс сётӥсь юртэ дыртэ. Сюлэмыз кыске пиналъёс доры, ас киыныз ӝутэм школае. Школаын мылкыд туж бадӟым вал ужаны. Нырысь создать карим таӵе чебер сад. Лэсьтӥм стадион. Пиналъёс туж мылкыдысь, мылкыдын лыкто вал юрттыны, чтобы школа туж чебер луоз. Школа котырез чеберман сяна, бадӟым саклык Валерий Дмитриевич дышетон удыслы но висъяз. Со 20 ар пала школаын директор луыса ужаз. Соин кивалтон аръёсы дышетсконни рос-прос пыд йылаз султӥз. Ас дышетскисьёсыныз но дышетӥсьёсыныз дышетон удысын тодмо луиз. Тросэз Валерий Быковлэн кичӧлтэмез улсын пӧрмиз. Со Валерий Дмитриевич милям котыр ласянь пример. Вот одӥгез со дышетӥсьёс пӧлысь, кудӥзлы тазалыкез ласянь но, Инмар солы азьланяз но тазалык мед сётоз. Ужаны мылкыдыз ласянь но, йӧнлыкез ласянь но, вылтусыз ласянь но, кызьы семьяын улыны, нылпиосты будэтон ласянь но, кызьы кузпалыныз улыны, яратон пумысь но. Да, бакчаез гинэ но ужаны, сяська будэтыны, тӥни со ласянь но со милям, конечно, пример. Тани, тани та бакчаос бадӟым ӧвӧл, но туж урожайной со бакча луэ. Дышетон сяна, трос дырзэ Валерий Быков яратоно бакчаяз ортчытэ. Татын но ваньмыз учкымон но ушъямон. Сое со кышноеныз ӵош возе, утялтэ, пӧртэм бакча сиёнъёсты будэтэ. Со сяна, котькуд нунал спортэн эшъяське, толалтэ куасэн бызьылэ, ассэ зэмзэ шудо адямиен лыдъя. Нылъёс басьтӥзы высшее образование, ужало, семья создать каризы, внучка растёт. И, значит, милямлы ещё, значит, мылкыд вань на, на умойгес, что мед луоз. Визьмо дышетӥсь вӧзын одно ик ас интызэ но визьмо но луэ дышетскисез но, озьы шуыны луоз милям туннэ ӵукуномы сярысь. Светлана Константиновна Смирнова ми дорын, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Гурт удысъя институтын тӥ комсомолэн валтӥды, нош туннэ Россиысь калыкъёслэн ассамблеянызлэн тӧроез луиськоды. Озьы. Тӥ пумит уд луэ дыр, янгыш ӧм луэ дыр, ми шуим ке, та удысэ тубон, та тубат кузя тубон понна одно ик тӥледлы дышетӥсьёс юрттӥзы шуыса. Одно ик, котькуд адямилэн улоназ туж трос дышетӥсьёс, о ведь. И мон тау шуисько улонлы но, Инмарлы но, малы ке шуоно, ваньмыз, мар туннэ мынам вань, мон солы тау шуыны кулэ адямиослы, кудъёсыз котьку но артэ вал. Ну, дунне вылэ вуэм, со уже лыдӟи вал Альберт Эйнштейнлэсь, марым, гожтэтсэ, что тӥ вуиды та улонэ, солы тау шуыны кулэ ни. Соин ик, конечно, анай-атай, соослы тау, соос нырысетӥ асьме дышетӥсьёс, кудъёсыз дышето вань улонэн, улон тӧзямы. Вот, школаын дышетӥсьёс, не только соос ведь дышетӥзы асьмеос лыдӟиськыны, гожъяськыны, но тазьы тодэ вайыса, ведь кыӵе азьло со школаын улон вал ведь, мар ке но, хотя сыӵе условиос ведь ӧй вал, кыӵе туннэ нылпиослэн, но озьы ке но, вот, мон сямен, туж сыӵе зэмос дышетӥсьёс вал соку. Но, конечно, мон валасько, что дышетӥсь не только со, кудӥз дышетэ, о ведь, а дышетӥсь со, бадӟым букваысен дышетӥсь, кудӥз улонэз дышетэ валаны, дырыз дыръя дэмлан сётэ, дэмлан сётэ, юрттэт сётэ. Соин ик мон туннэ, конечно, тодам вайысал Владимир Фёдорович Гарновез но, кудӥз, жаляса верано, улонын ӧвӧл ини, но со комсомол дыръям но со монэ юрттӥз. Малы ке шуоно, куке мон секретарь вал комитета комсомола сельхозинститутын. Конечно, мон али но тодам вайисько, конференция азьын со монэ дышетэ вал, кызьы доклад гожтыны, мар гожтыны, кызьы, кыӵе кылъёс, ведь всё равно мон сямен али солы уг дышето. Кызьы бумагаосты чебер, кагазъёсты гожтыны. Вот, конечно, тани вал ректор но, проректор но Фокин Валентин Васильевич, Ковригов Вячеслав Павлович, али ректор Александр Иванович Любимов. Со мынам, ну, кызьы шуо, альма-матер, вань улонме инъет сётӥз со, сельхозинститут. Ну и, конечно, тани Владимир Фёдоровичез мон верай ини, и со монэ госкомитетэ, тани тодӥськоды, егитъёсын ужанъя госкомитетэ ӧтиз, и соку ик тани ми тодматским Александр Александрович Волковен, со соку вал председатель Совета Министров, и мон тау шуисько Александр Александровичлы, малы ке шуоно, со учкыса, кызьы мон ужасько, конечно, тани комитет но по делам национальностей куке кылдытэмын вал, со монэ ӵектӥз сэре депутатэ но, Кун Думаын но депутатэ, и соин ик мон лыдъясько, что Александр Александрович со мынам дышетӥсе, одӥгез дышетӥсе. Абдулатипов Рамазан Гаджимурадович, тани калыкъёслэн огазеяськон, Россиысь калыкъёслэн огазеяськонзэ, со ведь люказ вал, солэн вал со идеяез. И 98-тӥ арысен, тани куке со кылдытэмын вал, мон со дырысен вал нырысетӥ воштӥсез Рамазан Гаджимурадовичлэн. Со ик мынам вал научный консультантэ. Тани Михаил Николаевич Губогло, со тоже история доктор, профессор, одӥгез со вал мынам научный консультантэ, а одӥгез Рамазан Гаджимурадович. Ну, тазьы учкыса, зэмзэ но соос, котькудӥз адями, кудӥз артэ вал. Тани мынам кузпалы, шуом, со ӧвӧл-а, мар-а дышетӥсь. Со дышетэ, туж зол дышетэ улыны но, и, может быть, со самой зол дышетӥсь ведь. Соин ик, ну, пимес но тодам вайыса, тоже дышетӥсь со вал. И туннэ нуналлы, конечно, мон валасько, котькуд этап, шуо ведь, котькуд люкетэз улонлэн, со пуктэ кыӵе ке но выль куронъёс, выль кыӵе ке но азинсконъёс доры вуыны кулэ ведь. Луонлыкъёс ватсаса, луонлыкъёсты ватсаса дышетскыны нош ик. Соин ик, конечно, туннэ тани мон лыдъясько, со мон понна туж бадӟым ответственность. Собере дышетскиськод ук ай ӵош ужась эшъёсыдлэсь, ӵош улонысь эшъёсыдлэсь дышетскиськод. Конечно, конечно. Тани тӥлесьтыд но. Тани ми, ну, та передача азьын вераським тани Надеждаен но, шуиськом, вот кыӵе чебер нылъёс, кыӵе соос шалтыр удмурт кылын верасько, чебер. Вот тоже тӥ дышетӥськоды вань удмурт калыкез чебер вераськыны, чебер астэ возьыны. Вот и учке кыӵе, тӥ шоры учкиськод но, улэм потэ. Тӥ шоры учкиськод. Нош тӥ асьтэос но дышетӥсь, Светлана Константиновна, ведь тӥ академиын но, Москваын но ужады, ведь. Озьы. Тӥ марлы дышетӥськоды адямиосты, шуом? Предметъёс ласянь но вераса, ведь огъя улон сярысь но, марлы дышетскыны кулэ кадь. тӥлесьтыд? Ну, али но мон асьме Удмурт госуниверситетын дышетӥсько студентъёсты, журналистъёсты, этническая журналистика, сэре мынам ещё организация работы пресс-службы вань на. Но, конечно, мон тыршисько, мон валасько, котькуд адями кыӵе ке но информация али туж секыт, туж капчи шедьтыны, интернетын но со вань, со быгатоз лыдӟыны. И мон котьку но шуисько аслам студентъёсылы, что тӥ со информация шедьтыны быгатоды. Кулэ ке, тани тӥледыз кыӵе ке но ӵектӥзы ке, тӥ быгатоды сое шедьтыны информация, дасяны, кызьы мар. Мон соослы тыршисько, соос мед быгатозы малпаськыны, кызьы шуо, анализировать карыны ведь, кызьыгес мар карыны кулэ, малы со сыӵе югдур кылдэмын. И, конечно, мар, нырысь ик шуисько мон соослы: котькуд адями аслэсьтыз улонзэ ачиз лэсьтэ. Одӥг адями но, анай-атай но, улон но ӧвӧл янгыш тынад улонэд кызьы со мынэ. Только тон ачид аслэсьтыд улондэ лэсьтӥськод. Тон понна уз вамышты нокин но, нокин но уз лэсьты, и тон ачид бырйиськод паллянэ-а мыныны, бур пала, ӵукна султыны мыныны университетэ яке кӧлыны. Ой, ведь тынад со, котькуд адями ачиз быръён лэсьтэ. И ещё мон шуисько, тани тӥлед, может быть, туж куке но, ну, кайгу потэ, ой, ведь кин ке но тӥледыз туж обидеть кариз. Вот, малпаськод, яке эшед, яке кузпалыд. А тон малпаны кулэ, малы тыныд со югдур сыӵе кылдэмын. Кызьы шуо, Инмар тыныд сётэ сыӵе югдур, и тон малпаськыны кулэ. Мукет адями, нокин но янгыш ӧвӧл. Инмар тыныд сое сётэ, со сыӵе югдурез. Тон кыӵе ке но урок басьтыны, ведь дышетыны тыныд тонэ марлы ке но. Мае ке мед валалод шуыса. Нош ик тынад быръёнэд, ведь тон яке сое валалод, и азьлане уже, ну, мукет сямен валаса кошкод. Яке тон уд сое уд вала, вань дунне вылэ обидёт, ведь, обидиськод. Ӝожомыса кылёд. Ӝожомыса кылёд, и всё, и мар луоз. Соин ик, конечно, мон вот егитъёсты шуисько, что озьы улыны кулэ, и котькуд нуналлы шумпотыны кулэ. Со сяна, мон ещё дышетӥсько на, что котькуд адями, кытын гинэ медам со ужа. Может быть, просто уборщица, дворник-а, кытын со ужа, колхозын-а, хозяйствоын. Со быгатэ луыны лидер. То есть не только азьветлӥсь, кызьы асьмеос шуиськом, вот со кивалтӥсь, со лидер. Мон сямен, лидер, ну, сыӵе зол адями луыны быгатэ котькудӥз. Мон сямен, ну, тани Робин Шарма со сярысь трос гожъя, Канадаысь тренер. Вот, что если тон аслэсьтыд уждэ яратыса ке лэсьтӥськод, если тон профессионал ке аслад ужад, если тон тыршиськод ке мар ке но выль амалъёсты шедьтыны, адямиослы умойгес карыны, тон, значит, лидер. А сое лэсьтыны котькуд ужын луэ. Мар гинэ тон уд кариськы, семьяын но, тани анай, кудӥз будэтэ аслэсьтыз нылпиоссэ, со тоже зэмос лидер. Озьы ке но, луыло инкуазен сётэм кыӵе ке но кужымъёс, луыло адямиос, кудъёсызлэн адӟиське инкуазен кыӵе ке но кужым солы сётыны. Со борды адямиос кыстӥсько, солэсь мар ке но басьтыса одно ик дорысьтыз кошко. Тани вот, шуом, Владимир Николаевич Завалин сыӵеосыз пӧлысь вал. Тӥляд улонады вот. Но Владимир Николаевич, конечно, Инмар пе умойёссэ ӝоггес басьтэ дораз, ведь. И, конечно, Владимир Николаевич милемыз туж трос мар герӟа вал, 90, со ведь вал Яр ёросысь глава администрации, и тани мон куке депутатэ но быръиськи нырысетӥ 99-тӥ арын, со соку вал глава, и со сыӵе тыршиз юрттыны, ну, со, мон соку ик адӟи, кыӵе со, мон комсомолын ужакуз, мон со уг тодӥськы вал ай, да. Сельхозинститутэз но со вазьгес быдтӥз, кӧня ке бадӟымгес со арлыдэзъя. Но мон сразу адӟи, кыӵе со адями. Кызьы со доры кыскисько гурт калык. Асьме ведь гурт калык туж огшоры, сыӵе простой, и вот со доры нокин но уг кышка вал пырыны. И бӧрысь, куке со министр луиз, конечно, солы секытгес вал азьло, малы ке шуоно, всё равно национальной политика, калык кусыпъёс, со туж капчи ӧвӧл. Но озьы ке но со сое туж ӝог сэртӥз-пертчиз, интыяз пуктӥз. Собере со сяна тани, вис карисько, куспетӥ карисько, министерствоын но ужало ук, ваньмыз дышетскем адямиос, кӧня ке вылӥ тодон-валанъёсын, аспирантураосты йылпумъям, ой, ведь кандидатъёс, соосын кивалтыны но капчи ик ӧй вал дыр, но ведь со быгатӥз. И тани со вань ка адямиос, кудъёсыз кандидатъёс но, зэмзэ но, соос али но шуо, кызьы ми пе таре сотэк ужалом но, улом но. Со быгатэ вал герӟаны, и тани пӧртэм со дэменлыкъёс, вань калыкъёслэн дэменлыкъёссы, кивалтӥсьёссы тоже озьы ик шуо. Со быгатэ вал котькудӥз, бигеръёс-а со, еврейёс-а, кинэн, со котькудӥз быгатэ вал одӥг кыл шедьтыны. Но кин но ӝоже уг кыльы вал, ведь милемлы ӧжытгес саклык. И даже асьме удмурт учёнойёс тоже шуо, ну, тодосчиос шуо, вот ведь котьку но пыриськод вал но, со кыл шедьтэ вал, юрттыны тырше вал. Вот, кылзӥське вал. Кылзӥське, да, вот соин ик и мон тодам вайисько, пыриськод кабинетаз, ну, тани вуисько куддыръя тазьы, пырисько кабинетаз, шуо: «Ну, давай, вера ни, кыӵе мар улӥськод», вот со сыӵе, вот прямо пальпотэ, и вот со фотографиез но котьку со пальпотэ. Вот, и, конечно, Владимир Николаевич, со асьмемын ӵош, татын, адямилэн улыз-то со всё равно улэ котьку но. Мон солы оскисько. Тани тӥ шуиды, нациосын ужаны капчи ӧвӧл, а? А тӥ табере асьтэос сыӵе ныпъетэз бордады, тыбырады ошиды. Быдэс Россиысь калыкъёсын табере ужаны кулэ. И марлэсь нырысь ик кышкаськоды кадь? Но мон шуи, что со туж бадӟым ответственность. Дан но, ответственность но. И, конечно, ну, кышкан дыр ӧвӧл, а потэ вот именно ассамблеяез, асьме огазеяськонэз вылӥе ӝутыны. Малы ке шуоно, туннэ тӥни Игорь Николаевич Семёнов вераськиз финно-угор съездын, но ведь что одно ик кулэ министерство, нимаз министерство Российской Федерациын, кудӥз та ужрадъёсты сэртыны-пертчыны мед быгатоз. Ведь кызьы, мон сямен, этнополитической югдурен, вообще ситуациен, процессъёсын кивалтыны кулэ. Сотэк радъяны сое кулэ, эскерыны. Ӧръяны. Да, мон Игорь Николаевичен туж соглаш, что сыӵе одно ик министерство луыны кулэ. И со не просто министр луыны кулэ по делам национальностей, а со луыны кулэ зампредседателя правительства Россиысь и министр. Малы ке шуоно, со быгатыны кулэ радъяны ужзэ не только та министерстволэсь, но мукетъёсыз, кудъёсыз герӟаськемын национальной политикаен. Учке ай, образованиез, калыкез дышетонъя удысэз басьтыны, культураез, егитъёсын ужанъя, спортэз басьтыны, тоже ведь калык спорт тоже вань, средства массовой информации шуиськом, о, ведь телевидение, радио, печать. Соосты ведь ваньзэ огъя удысэ учкыны кулэ, лэсьтыны. И вот соин ик, конечно, со статусэз луыны кулэ. Али пока со ӧвӧл. Али вот паймымон, сомында калыко министерствоын, ну, учке, али, ну, конечно, лэсьтэмын вамышъёс трос. Тани ведь президент Владимир Владимирович Путин быръиськыку, со нырысетӥ статья гожтӥз: «Россия — национальный вопрос», о ведь. И отын, в принципе, гожтэмын вал туж, ну, туж сэртэмын-пертчемын вал асьме югдур кыӵе, и мар карыны кулэ. И со куке президент луиз, нырысетӥ указэз со тоже вал герӟаськемын именно соин ик. Со кылдытӥз совет, межнациональной кусыпъёсъя совет, ас улсаз, при президенте Российской Федерации со нимаське. Кылдытэмын стратегия, со основной туннэ документ, стратегия национальной политики Российской Федерации. Кылдытэмын департамент, администрация президента кылдытэмын нимаз департамент межнациональной кусыпъёсъя. И тодӥськоды-а, уд-а, со департаментэн кивалтэ асьме удмурт адями, асьме землякмы Васильев Михаил Аркадьевич, кудӥз Шарканысь, со же асьме тоже депутат вал, Кун Думаын депутат, нырысетӥ, кыкетӥ созывын. Вот, сэрен со ужаз Олег Викторович Морозовлэн фракцияз, солэн секретарез вал, и куке Олег Викторович Морозов кивалтыны ӧдъяз внутренней политикаен администрациын, Вот со дораз ӧтиз Михаил Аркадьевич, табере вань со межнациональной калыккуспо кусыпъёсын удмурт адями сэртэ-пертче. Ну, со озьы ик со Инмарен но озьы ик гожтэмын дыр. Малы ке шуоно, чапак удмуртъёс ведь быгато кусып шедьтыны котькыӵе пӧртэм калыкъёсын. Ну вот, мон сямен со туж умой. Мон сямен со умой радъямын, зэм но. Соин ик кыӵе ке вамышъёс лэсьтэмын ини. Но мон малпасько, всё равно, ну, вуоз дыр валан, что всё равно со сяна кулэ нимаз именно сыӵе структура исполнительной органъёсын. Но со пока ӧвӧл. Ӵектонэн потыны быгатэ-а та ласянь? Но ми ведь, ми котькуд съездын, котькуд форумын со сярысь вераськиськом, но пока вот, ну, котькуд адямилэн аслаз валанэз, о ведь, соос пока озьы лыдъяло, что ӧвӧл кадь кулэ. Но Светлана Константиновна суре, мар воштӥськоз, департамент министерстволы пӧрмиз ке, кыӵе кужымъёсыз будозы? Ну вот, мон верай, если солэн статусэз луиз ке, что министр луоз, статусэз солэн луоз вице-премьер, зампредседатель правительства, со соку быгатоз вань министерствоосты огазеяны тӥни та ужрадын. Конечно, туннэ тани учке, федеральной целевой программа кутэмын ини. Конечно, ӧжытгес пока отын коньдонэз, но озьы ке но уже сётэм, коньдон сётэм, малпамын ини сётыны именно национальной удыслы, национальной политика удыслы. И вот тӥни та югдурен, мон сямен, как раз ассамблея туннэ луыны кулэ сыӵе площадка, ну, юрттӥсь партнёр министерстволы, департаментлы. Малы ке шуоно, туннэ ассамблея, ми ведь ужаськом быдэс Россиын, о ведь. Милям туннэ 83 пӧлысь 76 уже вань ини асьмелэн, ну, региональной отделениосмы. Малпаськом Выль арозь котькуд субъектын кылдытыны. Вань милям ассамблеяын, советэ но пыро пӧртэм калыкъёслэн представительёссы. И соин ик туннэ ми быгатӥськом сыӵе луыны площадка, кытын не просто кыӵе ке но национальной, узко национальной, этнической, о ведь, тани, яке удмуртъёслэн, яке бигеръёслэн, поръёслэн проблемаосты эскерисько, шуг-секытъёссы. А милям основной, мон сямен, задача, ужпум, ужрад, ми кулэ огазеяны пӧртэм калыкъёсты. Вот, кызьы шуиськом азьло, дружба, о ведь, народов, туннэ со сярысь ӧжыт вераськиськом. А ведь со асьмелэн со ваньмыз. Даже тани али мигрантъёсты, оло мар но шуо, узбекъёс, таджикъёс, но ведь со ваньмыз асьмелэн со калыкмы, калыкмы, со чыжы-выжыосмы. Асьмеос сомында ар ӵошен улэмын. Пичи дырмы но сыӵе дыръя менталитет но всё равно со одӥг кадьгес луэмын ини. Соин ик, если учкыны ке асьме Россиялэн геополитической тунсыкъёсыз сярысь, о ведь, то, конечно, асьмеос соосын ужаны кулэ, со государствоосын, Армения но, Азербайджан но, Таджикистан но, Туркменистан но, и быдэс вань постсоветское пространство, кудӥз, ну, соцлагерь шуиськом, о, тани Сербия но, Польша но, Болгария, даже Монголия но, Вьетнам. Соос же али но, тани Монголиын асьме со Иж-планета, Иж Юпитер мотоциклъёсын ветло на ай. И тросэз отын соос пӧлын кивалтӥсьёс дышетскемын Москваын, именно Москваын, Санкт-Петербургын, Ленинградын. Соин ик соос Африкаын кӧня. И, конечно, сое ваньзэ уже пыртыны кулэ. И тани одӥгез милям сыӵе направлениемы ассамблеялэн, ми со азьаре тыршиськом ортчытыны бадӟым форум, вань Евразиысь калыкъёслэн форумзы луоз. Форум народов Евразии. И вот отчы ми ӧтёмы пӧртэм калыкъёсты, вот та вань кунъёсысь. Вот туж тунсыко. Со. Кӧня калык огъя национальностьёс уло Россиын меда? Ну, последний переписья 193 национальность. Соос верасько 277 кылъёсын но диалектъёсын. Вот. Светлана Константиновна, туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы. И ужады, секыт ужады тӥледлы капчи мед луоз, базады юрттӥсь, валась эшъёсыныды ӵош. И озьы ик, мон малпасько, удмурт адями валтэ бере та марымен, Россиысь калыкъёслэн огазеяськонэнызы. Озьыен, ваньмыз умой луоз. Туж бадӟым тау, но мон лыдъясько, что со секыт ӧвӧл уж, то со тунсыко уж. Вот со мыным кельше, со мынам сюлмам. Вот мон туж шумпотыса мынӥсько уже. И, ну, гуртэ но бертӥсько. Мон шуисько, потэ. Вот, Светлана Константиновна, зэм но, тӥ ваньзэ сюлэм пыртӥды поттыса лэсьтӥськоды ужез, соин ик со котькуд адӟемея, тодэмея, кӧня тодӥсько, вань ужзэ шумпотыса лэсьтэ, и со адӟиське. Ну, тани кинэн мон ужай комитетын, дунъёс сётоно, мар кароно анайзылы. Буранован мукетыз но шуо. Мон котьку но шуисько вал, уже ветлыны ӧвӧл кулэ. Ужен улыны. Та но мукет юанъёслы валэктонъёс утчаломы психологен ӵош. Нош али вуылыны дэмласьком сыӵе семьяе, кудаз тупаса уло кен но анай. Котькин тодэ дыр сыӵе вӧлмем малпанэз, кенэн но солэн картэзлэн анаеныз ӵош улэмзы пуныен-кочышен ӵош вылэм ик шуыса. Но со котьку но озьы уг луы. Куддыръя ӵошен улон шудбурлы пӧрме. Тани Фроловъёслэн семьязы анайзы кенэн тупаса уло, ог-огзылы юртто. Со ласянь капчиез, что ӵош улӥськом. Тани пичи нылмы будэ ке, солы всё равно мӧзмыт луысал милемлы гинэ. То, что песяез вань, со туж шумпота ачиз но. Тани ӵукна сайка ке, со мынӥськом ӝоггес ни учкыны. Куара сётӥ ке, ӝоггес мынӥськом кровать доры учкыны, сайказ ни, мар со шуыса. Со кыле ини: «Мама, папа», собере шуэ: «Песяй кытын?» Собере ӝоггес бызе песяез доры, комнатаяз мынэ. Садике уг ветлы пока, гуртын пуке пока песяеныз, быдэс нунал песяеныз пуке, а ми уж дорын. Вот со пумысен но, что оскиськом, что вот песяез вань, значит, пичи нылмылы мӧзмыт ӧвӧл ми тэк. Ну, сыӵе малпанэ вуисько, что вот тупаса улоно, тросэз тоже паймо, кызьы пе озьы ӵошен-а улӥськоды шуыса юало, кызьы пе озьы ӵошен пе улӥськоды, кызьы озьы, огкыл кызьы пе шедьтӥськоды тӥ. Ну, озьы трос юаллясько, ну, мон верасько, что вот ӵош улӥськом шуыса, что со кышкыт ӧвӧл, со наоборот умой. Лякыт сямо кышномуртлы лякыт сямо ик кен сюрем, вера Лена. Зэм но озьы дыр. Ог-огдэсты гажаса улон со туж бадӟым чиданлы но лякыт сямлы кулэяське. Керетон но медаз поты шуыса, лэчыт сэрегъёсты котыртыны быгатыны кулэ. Леналэн картэзлэн анаез Юлия Елисеевна Егорова номыр уродзэ кенэз сярысь вераны уг быгаты, ушъя гинэ. Ужась, чырмыт, ну, шаплы шуод-а, мар-а, кызьы шуод. Мон уборка мар, ужмиськонъёсыз мон уг ни адӟиськы ни, аресъёс вань бере, пересьмыса шуг ини. Ну, бакчае ветлӥськом ми, ваньмы, если нуныез кельтоно ке, по очереди, нуныен ке, ваньмы ӵош. Ну, секыт ужез ведь мон уг ужаськы ни. Бакчаын но мон быгатэмея ужасько, секыт ужез соос лэсьто. Куспазы тупаса мед улозы, самое главное. Ну, пи медаз висьы, анай муртлы мар кулэ на больше. Зэм но дыр, тужгес но шудо кышномуртлэн гуртаз гань-гань но шуныт омырез. Татын чай но ческытгес кошке, яратоно адямиосын пӧртэм учыръёс сярысь вераськон куспын ӝыт но шулдыргес ортче. Эшея верано ке, мынам эше кема аръёс ӵоже улэ ни кенчотын картэзлэн анаеныз ӵош. И сыӵе умой уло. Кызьы ке но. Ну, туж умой семья. Ну, быгатыса кызьы ке но шедьтӥзы дыр эсэпсэ, кызьы люконо яратонзэс пизылы но картсылы. Ӵемысь ведь со вожвылъяськонъёс пото, шуо, вожанлэсь, о ведь. Анай сыӵе пизэ будэтӥз, сое нюлыса, шуом, вешаса, тузонзэ пелляса вылысьтыз, нош татын кыӵе ке мурт, кышномурт вуиз, но кыӵе воспитаниетэм но, но кыӵе но яратыны но, пӧраны но быгатонлыкъёстэм. Луэ-а соосты сэртыны-пертчыны, тӥни та юанэн ми вазиськимы туннэ психологлы. Надежда Анатольевна Узлова, со туннэ милям куномы. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Ну, кен лыктэ мукет государствоысь сямен, аслаз законъёсыныз, аслаз конституциез вал солэн семьяз, и вуэ мукет семьяе, кытын озьы ик аслаз конституциез, аслаз куронъёсыз, дась луыны кулэ-а нылаш мурт семьяе мыныны? Яке сое мурт семья басьтыны дышетоз-а? Ну, зэмзэ но вераса, нокин но адями ноку но дась уг луы. пӧртэм коллективе лыктыса но, садике лыктӥськомы, яке школае лыктӥськомы, яке мукет семьяе, пӧртэм коллективе пырыса, адями ноку но дась уг луы. Со уг тоды, кыӵе отын правилоосыз, кыӵе отын луоз, ну, кызьы шуиды, конституция, кыӵе законъёсыз, кин отын азьмынӥсь, глава, правителез кин луоз. Малы ке шуоно, ӵем дыръя пумиськылыку егитъёс сыӵе вераськонъёсын, вераськонъёс уг нуо, уг нуо, наверно. Больше соослэн романтика, сыӵе тодматскон дырзы луэ. И вань шуг-секытъёс лыкто, куке адями лыктэ выль семьяе. И вот именно сое тодытэк шуг-секытъёс ик кылдо но. Ну, шуом, тани, валаны луэ-а егит нылашлы, вуоно кузпалыз шоры учкыса, кыӵе солэн анаез, шуом, анаез жингыртэ, ну, маменькин сыночек сыӵе валан вань, валаны луэ-а со маменькин сыночек, яке со туж анайзэ гажась адями шуыса, яке та семьяын, мон мынӥ ке та семьяын, монэ ултӥялозы шуыса, пумиськонъёсысь валаны луэ-а? Яке кузпалызлэн, вуоно кузпалызлэн ассэ воземезъя? Ӵем дыръя егит нылашлэн синмыз пытсаське сыӵе ситуациослы, сое со адӟыны кутске, куке со уже янгыш улыны кутске. Улыны кутске, бераз гинэ адӟыны кутске. Солэсь азьпал, кызьы ӟучъёс шуо, в розовом цвете ваньмыз адӟиське. Соин ик ӵем дыръя янгышаськомы, ум валаське рос-прос. Но улонэ пырем, мукет семьяе пырем егит нылаш, нырысетӥ классэ пырем сямен, со пӧртэм этапъёсты ортчыны кулэ. Пӧртэм адаптация. Адаптация, пӧртэм, ну, шуг-секытъёс пыртӥ потыны адями кулэ одно ик. Но кин но аслыз дась кен ӧвӧл будэтэм на. Одӥг кен но дась семья аслыз ӧвӧл на дасям. Соин ик со однозначно озьы со должен луыны. Кыӵе ке но шуг-секытъёс пыр потыны. Тани асьмеос али ваньзэ, вань секытэз со егит ныллэн пельпумаз ошимы. Нош анай пумитась сое, ну, мурт анай, шуом, та нылашлы зэмос анай луон понна ужаны кулэ ӧвӧл-а, мар-а? Аслыз дышетскыны кулэ ӧвӧл-а, мар-а солы? Зэмос анай луон понна туж ӵем сыӵе янгышало анайёс, малпало, соослэн арлыдзы бадӟымгес ке, мон вылынгес шуыса малпало. Мон кузё. Мон кузё шуыса малпало. Соин собере туж ӵем вераны тыршо но ярато, ведь вот кыӵе со вал кен бызем бераз, кыӵе умой вал со, ведь, и кыӵе сюриз табере, кыӵе пӧрмостэм кенэз. Да. Ведь. Сыӵе. Со шонер ӧвӧл дыр ук, шонер ӧвӧл. Малы ке шуоно, мынам аслам улонэ шорам учкыса но, малпасько, туж трос янгышъёс лэсьтӥськомы именно со сэрен. Малы ке шуоно, малпаськомы, дышетскеммы вань, арлыдмы вань, опытмы вань, опытмы вань, котьме но адӟимы, котьме но тодӥськом шуыса малпаськомы. И соин ик кӧдъяськомы дышетыны озьы, кызьы асьмелы удобно, кызьы асьмелы, ну, кельше, кызьы дышемын. Дышемын кызьы. Номырзэ воштытэк. Но ӵем дыръя тӥни нош ик кен сое не принимает. Уг басьты вылаз. Ну вот, оло, умойгес кусыпъёс луо сыӵе дыръя, куке ог-огедлы, ну, капчиенгес ог-огедлы дышиськод, куке палэнын ог-огедлы сюлӥськод. Егит семья нимаз, анай-атайёс нимаз. Кунгож сьӧрын кемалась ни, шуо, тани пиналлы кӧня ке арес тырме ке, сое палэнэ келяло: мын дышетскы, мын аслэсьтыд улон лэсьты. Нош асьмелэн али но со палагес кошке ни ка. Кошке но, улон интыосъя югдур туж ик зол ӧвӧл тупатскемын на, зэмзэ верано ке, ужрадъёс кутӥсько ке но. Тросэз, кӧня ке дыр ӵоже ке но, анай-атайёсын улоно луо. Вот сыӵе дыръя кыӵе ке, оло, дэмланъёс сётыны луэ, кызьы капчиенгес ог-огедлы дышыны. Мынам малпамея, если егитъёс уло ке анай-атайёсыныз, со, наверно, умойгес но даже. Малы ке шуоно, уже как проверка ортче егит нылаш но, ассэ возьматэ мукет, ну, ӟуч сямен вераса, в роли невесты бадӟым семьяын. И анаез но ассэ возьматыны но сыӵе возможность вань. Кызьы мукет роль шудоз соос, кыӵе улонын соос луозы. Кин кузё кухняын, кин кузё коркан. Озьы. И кызьы туж ӵем луэ, адямиос ведь капчиезъя палэнско проблемалэсь. Конечно, мукет семье кошкыны, огназы кошкыны со капчи. Естественно, финансовый юанэз отын мукет луоз. Но именно психологически соос палэнскыны со намного капчигес вамыш луоз. Уже проблема взаимоотношениос уз луэ. Но мукет сямен учкыса, зэмзэ но тӥни со этапез, кулэ этап со. Дыраз ортчыны кулэ ведь. Мукет семьяе бен пырыны егит ныллы, дышетскыны, кызьы отношениез бадӟым поколениен, мурт адямиосын отношение строить карыны. Ну, собере тани, зэмзэ но соку ик егитъёс ке со, али бадӟымгес арлыдэ вуыса, тросэз бызё, кышноясько, соин ик оло кулэ на ӧвӧл дыр кадь потэ мыным мурт семьяе пырылыны на, о ведь, тон палэназ улон, ну, улондэ радъяны быгатӥськод ни ке. Нош егитъёс сярысь верано ке, зэмзэ но оло, ӵош улыса тани, егит кышно, шуом, кузпал, со кузпалызлэн, картэзлэн анаезлэсь дышетскыны быгатоз солэсь пизэ, ну, учкыны, яратыны, шуом, о ведь. Со понна мултэс кызьы ке но вот шуккиськылытэк, янгышъёс лэсьтылытэк. Ну, янгышъёс лэсьтыны, наверно, кышкано ӧвӧл. Кулэ ик. Кулэ ик, наверно, малы ке шуоно, тани шуиськомы, нылпи школаын дышетскыкуз, дышетӥсь янгышъёссэ тупатэ ке, нылпи сое пумозяз валаса уг вутты. Уг вутты. Ну, оценказэ со учке в первую очередь, а малы ке со арысь аре янгышъёс бордын уж ортчытӥське ке, соку ини мукет, может быть. Но если со ачиз ке янгышъёссэ тупатэ, сыӵе задание дышетӥсь сётэ ке, со янгышъёссэ, наверно, мукет дыръя со уз ни лэсьты. Соин ик улонын но озьы со луэ. Если адямилы янгыш лэсьтэ ке, мурт янгышъёс вылын со дышетскыны, может быть, со ӟеч, но аслад янгышъёстэ малпаськыса будыны вылӥегес. Наверно, со умойгес луоз. Иське, оло, со этапез ортчыны кулэ но ӧвӧл, анайзыен улонлы дышетскыны. Одӥг липет улын, ну, шуом, анай-атаен, кузпалыдлэн анай-атаеныз одӥг липет улын дышетскыны улыны. Нокин но, нокин лэсьто номырзэ но уз тӥя соку сыӵе дыръя. Ӧвӧл, мон физически уг вераськы али. Катъёс сярысь верасько. Сямъёс сярысь верасько. Сямъёс, лулпуш улон. Ну, ведь тани котькыӵе учыръёс луо, шуом, нылашлы уг кельшы анаезлэн кызьы, картэзлэн анаез кызьы ассэ возе. Ну, со ваньзэ вера картэзлы: вот тынад анаед сыӵе, тынад анаед таӵе шуса. Та дыре со кузпаллы кызьы ассэ возёно, кин пала пыриськоно? Анаез нош вера, анаез пала. Тынад кышноед, шуэ. Ну, куанер воргорон. Ну, тани, если кинлы ке мар ке уг ке кельшы, адями, шуо ук, зеркальное отражение, малы ке но соосты одӥг азе Инмар огазеям, люкам. Учкыны аслэсьтыд тырмымтэостэ, учкиськод мукет адями вылысь. Но соиз одӥг ласянь учконо ке. А мукет ласянь учконо ке, котькудӥз аслэсьтыз, котькуд адямилэн вань пушказ кык, кызьы психологъёс шуо, маленький человек, маленькое я, и большой человек, истинное я. Со пичи адями, со эго, куддыръя аслэсьтыз эгозэ сюдыса, вордыса, возьыса, будэтыны тырше. Соку, конечно, со ассэ гинэ ворттэ, аслэсьтыз гинэ ӟечсэ адӟе, муртлэсь со только тырмымтэоссэ гинэ адӟе. Соин ик зэмос адями, зэмос я шуомы ке, со котьма бордысь но чеберзэ адӟыны тырше. Инкуазьлэсь уродзэ но со адӟе чеберен. Адямиослэсь ымныр туссэс со ваньмызлэсь адӟе чеберен. И кусыпъёсты но со капчиен быгатэ тупатыны. Кусыпъёсты но со мукет сямен учке, озьы кулэ, наверно, шуыса. Со с уважением учке бадӟымъёслы, бадӟым поколение с уважением учке егитъёс шоры. Соин ик, мыным кажется, озьы. Одӥг юан сётэме потэ, тани сюан дыръя, кыкетӥ нуналаз-а, уг тодӥськы, кӧняетӥ нуналаз, свекровкалы вазиськыны куро невесткаез. Анай шуса. Анай шуса, нош картэзлы, егит картлы, мукет солэн анай-атайёсызлы озьы вазиськыны косо. Варманай. Варманай. Ӧвӧл, анай, варманаезлы анай шуса вазиськыны. Со психологлэн синмыныз учкыса шонер-а кадь, мар ке юрттэ-а кусыпъёсты радъяны? Яке, ну, поты мурт адямиез анай шуэмез, мама шуэмез? Мыным потэ, сое туж индивидуально. Котькуд адямилы азьласянь юаны кулэ. Верамез потэ-а солэн сыӵе кылэз, яке уг-а. Туж ӵем дыръя али мынэ по имени-отчеству вазьыло анайёсылы. Мыным кажется, со шонергес. Малы ке шуоно, адямилэн одӥг анаез. Со аслэсьтыз анайзэ анай шуэ. Косоно ӧвӧл. Косоно ӧвӧл. Тонэ кенъёсыд мама мед шуоз-а? Монэ-а? Ӧд малпаськы на со сярысь. Ӧй. Ӧй. Ну. Яке тётя Света. Ну, ӧй тон. Светка уз шуэ ни дыр. Уз ни дыр. Мама. Светина уз шуэ дыр. Ну, точка, мон дась ӧвӧл. Та, валэк точка. Од дасяськоно луоз ни. Ну что? Мыным ай вазьгес на малпаськыны, соин дыр озьы ик ӧй малпаськы но, кин ке мукетыз мама шуысал, ну, шунтысал дыр сюлэмме кадь мыным потэ, мама шуыса вазиськысалзы ке, матынгес со мыным луысал кадь потэ, зэм но нылы шоры кадь, пие шоры кадь учкысал кадь потэ. Ой, тод кыӵе кен только ваёз ай. Вот соиз вань. Ну, воргоронъёслы тани ӵектон но сётэм потэ, тани куспазы кылдо ке, о ведь, валантэмъёс анайзы но кензы куспын, югдур, кудзэ вераз вал Света, куспалыз вера анаед сыӵе шуыса, анаез куспалыд сыӵе шуыса, соку пияшлы шуоно дыр: мон сокем тонэ яратӥсько, анай, но соин ик кышно но тон кадь ик вайи шуыса. Тон я быръи шуыса. Ну, со чылкак мукет ке. Озьы шуо ук. Ну, на подсознательном уровне озьы луэ. Анаез кадь, кыӵе ке но сямъёссэ быръе со. Не обязательно по... Быдэсак тусызъя. Кыӵе ке но сямъёсыз тупало. Соин ик воксё мурт адямиос луыны кулэ ӧвӧл, анайзы но, шуом, свекровка но ке но. Ну, соку юан кылдэ ни, кин кузё, кин валтӥсь инты басьтоз улоназ пилэн. Сыӵе но вожвылъяськонъёс кылдо ук. Анаез сётэмез уз поты быдэсак кышноезлы, кышноезлэн быдэсак анаезлы сётэмез уз поты, вожвылъяськон. Ну вот, ӵем дыръя тодмоосыным вераськисько, учкисько, кызьы калыкъёс ӵош уло. Кенъёсынызы, ну, бадӟым поколение, егит поколение ӵош уло. И ӵем дыръя юасько, кызьы кылды тупа шуыса. И зэмзэ но туж сыӵе мудрой, сыӵе верало: ми пуксим ӝӧк сьӧры, вераським, кинлэн кыӵе обязанности, кин мар кароз, и со туж шонер мыным потэ. Ярдурын вераськиськод ни, ведь уяны потытозь. Азьласянь соос уже тодо ни, кинлэн кыӵе ужез, кин мар кароз. Кин мар понна кыл кутоз. И озьы соослэн туж шуныт корказы, туж отношениоссы умоесь. Луэ улыны озьыен, кенэн ӵош но, эмеспиен ӵош но луэ улыны. Анекдотъёссы шедьытэк. Мар дэмласалды тӥ туннэ учкисьёсмылы, кин бызьыны дасяське, кин мурт нылэз кен шуыны дасяське, нылы шуыны дасяське? Мынам вераме потэ, адями, котькуд адями, котькытчы мыныкуз, мынэмлэсь азьло, котьку но мед со тодаз ваёз, зэмзэ но истинной я, со котьку но азьлань мед потоз. Котьку но сое со дышетыны весь, духовно вылэ ӝутскыны мед со тыршоз. Нош если со эго азьпалаз ке потӥз, нокыӵе но кусыпъёс, наверно, тупатыны уз быгаты. Малы ке шуоно, со котьку но адӟоз только уродзэ гинэ. Котьма но уз кельшы солы. Малы ке шуоно, со я ӧвӧл. Ну, со шудтэм адями. Со шудтэм адями. Ну, вӧзысьтыз адямиосты но шудтэм кароз ук сыӵе. Соин ик шудо луон понна будэтэ асьтэлэсь дунне улон яратӥсь адямидэс пушкады, о. Тау. Туж тау пайдаё дэмланъёсты понна. Азьланезлы мон свекровка но луыны быгато. Удмурт сямен кызьы шуиськом вал ай, варманай но анайзы. Анайзы луыны быгатӥсько. Соин ик малпасько но, соиз. Инмар мед сётоз луыны. Инмармы сётоз зэм но. Кыӵе ни та учырын а капчи со атайзылы, Варматайлы но эмеспилы. Соосты пе ярато. Да, анекдотъёсын мукет верало эмеспи сярысь. Тау бадӟым. Тау ӵектонъёсты понна. Табак кысконме куштӥ, вина юонысь дугдӥ, ужысь дыраз бертӥсько, кышноелы юрттӥсько. Эх, верало тӥлед шора, номыр солы уг яра. Вуно корка пыртӥсько, мисьтаське, куасьтӥсько, выжыд но мон чужисько, син учко да лэсьтӥсько. Эх, нош юоно мар-а, номыр солы уг яра. Пичи пиедлы катко, шоретӥен шудӥсько, туэ вордскем пиналмес бӧрдыкуз буйгатӥсько. Эх, нош кысконо мар-а, номыр солы уг яра. Эх, ма карод ни меда та кышноен, а? Сылалтӥсько кияр буди, шутэтской пӧй жади, тон кужмо, тыныд капчи, куать но нужна пичи. Эх, та кышноед туж ӟеч бырод, дырызлэсь вазьгес чондод. Нош мон табак кыскисько, нош вина мон юисько, ужысь бергес бертӥсько, кышноен керетӥсько. Эх, улон, сюлэм пӧся, выльзэ басьтоно лэся. Эх, улон, сюлэм пӧся, вылькен басьтоно лэся. Улон сыӵе вакчи, кулэ меда со улонысь нуналъёсты быдтыны керетонлы? Мон сямен, чик но кулэ ӧвӧл. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько семья куспады татулыко, тупаса, ог-огдэс валаса улон. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы яратон. Яратон со котьмае ворме шуг-секытъёсты но, могӟетъёсты но. Нош мон, Светлана Пикулева, дэмласал на: дышетэ асьтэды яратыны быгатыны. Со капчи уж ӧвӧл, но вормымон. Ваньзэ умойзэ.